Say. Say. Wait na wala pa. Mukha ka eyewitness. Okay. Okay, ready? 3, 2, 1. DM kasi. Huwag ka na tumingin. Game na yun, mare. Okay. Ready ka na? Ututan dila ako nandun kasi. Ready? Game. Hindi matapos. Una pa lang yun, Yan, yan, yun na. Okay. Tama na. Ready? Recording. Game. Ay, wala yung Okay, ako doon, okay, wala ako yung doon. kumanga. Ayaw nga. Walang bit. Okay. Saan? Turo lang, kasi X lang, yun lang, di ba? Ay, kiss. Babalik mo yung X. 5, yun yung side. Okay. 5, 6, 7, Ano ba tunog nito? Tararan. Ah, okay. 5, 6, 7, go! Tan-tan-nan-nan-nan, ta-ta-ri-chan. Sa side view pa, yan. Okay, okay. Isa pa, isa pa. 5, 6, 7, 8. tan-tan-nan-nan-nan, ta-ta-ri-chan. Isa pa, this time. Pwede na ako magseryoso pag naka-makeup na. Ito na yung ano, yung... Wala siyang lock. 5, 6, 7, 8. Tan-tan-nan-nan, tan-tan-nan-nan. Oh! Isang take! Mismo. Yan, cherry white. Tapos Ayan, close. okay na. Nice. Oo, Okay. wala. I-ano mo lang ha. Paulit nga ulit para yun. Hindi pa ako na. Kaya ko game. Game? Game, game, game. Galing sa biret. White ha? Ay, ang galing oh. Close. Isa pa. Isa pa. White ha? Ulo. Close. Tsagadzag. Yung nga, tsagadzag. Close na yan. Perfect na eh. Pero may lip sync yan ha. Nakalimutan mo yung lip sync. Okay. Galing ka lang dito para pag gumanon ka. Yan! Game. Birit na to ha. Birit na to. 5, 6, 7, 8. 1, 2. 7. Daddy, 7. Close. Ay, baba! Close, close. Oh, doon na, gano'n ka. Close, di ba? Sige, go close. Ah, okay. Okay. Side view ha. Galing side view. And go! Daddy, 7. Close. Yo! Isa pa. This time. Yes! Isa pa. Safety lang. Mara naman! Safety lang. Makakapag-makeup na ako, Bill, malapit. Lalagyan mo lang. Makakapagpilay ka na. Lalagyan mo lang. Cherry pa. Galing side view ha. Yan. Yan na game. Wala pa, wala pa. 4, 3, 2, 1, and... Go. Go. Nice. Okay, ito pa. Chara. Ginusto mo to. Sorry, Papa. Ang gagawin natin, ito. Para tayo nagsushooting no, na pang artista. Alam mo yun yun, teleserye. Tsag. Baba. Yan. Gusto mo? Inulit ko nga lang yung kay Joy. Okay, nilagay mo lang yung lip sync. Nilagay mo lang yung parang gumagana na ito. Nakuha ko pag ito eh. Sige. Ang taas ako every... Yan, oh. Kuha mo na. Isa. Oh, 5. Ready ka? Oh, sige, go lang. Practice natin. Wait lang ah. Sige, go. Isa pa. Wait lang. Isa pa. Isa po every gabi. Ayaw, wag. Mabagal. Mabagal lang.
nadidelay. Ginagawa. Diba? Sagkat. Hindi, delay. Ito, delay. Nice! Okay ako doon. Safety na lang. Pag medyo bumilis, ulit sa kanya. Ito na yun. Hanggang. No. Yeah. Yan. Yung Wala namang maasin. Mane, babot. May nag-post, ang hirap daw talaga ng ginagawa nito. Parang yun yung trend. Ang ikli lang pala nito. Tapos kompleto na. After na, kompleto na. Yun ang Okay na po, tapos na pala tayo. Hello guys, again, this is my mommy and my tatay. Bye-bye. Isa pa. Tapos ang ikot. Bam! Okay! Perfect! Pag andito na siya, ikot agad. Yan. Yan! Perfect. And, ikot. Nakakalimutan mo itong ikot. Sabay mo na agad. Okay. Art, lagyan mo na ng aura. Yung angle, pag nagsaselfie ka, ano yung angle mo? Pinaka gusto mong angle. Pag nagsaselfie ka, ano yung angle mo? Yeah, okay. Perfect. Nice. 5, 6, 7, and 10. Lagyan mo ng ano, yung parang nagsaselfie ka. Angle mo na nagsaselfie ka. Yung sideways yan. 5, 6, 7, go. Hindi, yung pag-reveal mo pa lang ng face mo, naka-side ka na, naka-angle ka na. Yan. 5, 6, 7, and 10. 7, and... Wait lang. Okay. Kalma. 5, okay. Kalma ha. 5, 6, 7, and 10. Natakpan? Hindi lang kita yung... Mari. Jari. Next ito. Jari pa rin. Yan na. Doon ka papasok sa jari-jari. Game. Tingin ka muna doon. Yan. Go. Isa pa. Oh, jari. Again. Good. Details na tayo. Good. Saan ka pa doon? Ang ganda na. Okay.